بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай марханан жайна дуьйцуш дара вай уже, довла герга дахана вай. Тахана 198-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Абу СаӀид ал-Худригара деана: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахьи динера, мага ца динера, عن صوم يومي النحر والفطر, и ши марха кхаба нахьи динера бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иза хӀун ши марха дара аьлча, иза марха дош долу дий, гӀурбан дий аьлла, элира хьалха хьадисехь. Иза а яра хӀинца ша Делан Элчанера дахьаш хьадис ду яра. Важа а Ӏумар ибн Хаттабигара дара, цо Делан Элчано ца магадинера аьлла. ХӀинца Абу СаӀид ал-Худрис, رضي الله عنه, ша дахьаш хьадис ду яра, Делан Элчано оцу шина дийнахь марха кхаба хьарам динера аьлла. И цул тӀаьхьа оцу кху хьадисехь шиъ дохар ду хьахдина, шиъ марха а ду хьахдина, шиъ ламаз ду хьахдина, мага ца дина долу. И тӀаккха ши марха вай аьлларг ду, цул тӀаьхьа а, وعن اشتمال الصماء, и дохар дуй, цхьа а пхьорш боцуш долу дохар дуй, цхьа а пхьорш боцуш долу дохар. Муха догӀу цхьа, хӀун цунах, психушки чохь хуьлу цхьа а выход йоцуш. Иштта цхьа полна тӀедухуша, дохар хуьлу цхьа а куьг арадолуш меттиг йоцуша. И дохар доха Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ца магадина. И дохар хӀунда аьлча цуьнан царний болх ца бало оцу дохарца царний, я цхьа а хьан дан дезаш долу ца дало, хӀума хьа ца эцало, хӀума дӀа а ца елла. И тӀаккха цхьаболчара иза ду аьлла, иза цхьа а Ӏуьрг доцуша, цхьа а пхьорш боцуша дохар дохар. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, харцахь дохар дохар. Харц деккхина дохар дуй, тӀигал деккхина, аьтту агӀор эру а еккхина, эру аьтту а еккхина, харцахь деккхина дохар, тӀедохар ду аьлла, الله أعلم. И Делан Элчано магадина дац. ТӀаккха шолгӀа долу дохар, وأن يحتبي الرجل في الثوب, и шолгӀа дерг, и цхьа дохар долу шена тӀехь, цхьа дохар долу, цу хенахь муха хилла, ши дохар хилла, изари, лахьа тӀеоьцучуьнги, юха тӀетосучуьнги, шиъ хилла цу хенахь. И, масална, хьуна тӀехь и изар йолуша, ахь иштта ши ког хьалабехкича, Ӏоврат гучудолуш хилла. Церан кхин чухула хӀума лелош ца хилла, ахь ши ког иштта, масална, букъ тӀехь тоьхна, ши ког хьалаайбай ахь. Ши ког хьалаайбича, и ши гола хьалаайина, хьалаайбича, Ӏоврат гучудолуш хилла цу хенахь. И тӀаккха Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, и шена чухула дохар доцуш, шена тӀехь хеча а йоцуш, эр ду-кх вай, хеча а йоцуша, и ши ког хьалаайба Делан Элчано ца магадина. Ша вехаш волу, ша лаьттахь вехаш волу, цундела, хӀунда аьлча Ӏоврат гучудолу, хӀинца, масалан, вай Ӏумрат, хьаьж дан доьлху, вай хьаьж дан доьлху вай, масалан, хьаьж дан дахча иза дохар ду иза. Хьуна чухула хӀума хуьлуш яц, ахь тӀетесина, просто цхьа кӀади ду ахь тӀетесина. Ахь ши ког хьалаайбахь, Ӏоврат гучудолу хьан. И цундела а Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта дохар хьуна тӀехь долуша, юбка эр ду-кх, юбка санна ду-кх иза дохар. Юбка санна долу дохар хьуна тӀехь долуша, и ши ког, хьо лаьттахь вехаш волуша, хьан тӀехьен тӀе ваххайна хьо лаьттахь вехаш волча, и ши ког хьалха хьалаайба Делан Элчано ца магадина. ТӀаккха и кхоалгӀа дерг, ой, цул тӀаьхьа ламазах аьлча а, وعن الصلاة بعد الصبح والعصر, и ши ламаз а Делан Элчано мага ца динера дан. Дохар царна долу ши запрет яра вай хӀинца йийцинарг, и тӀаккха ламазах гӀоьртина ши запрет ю иза а, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьий, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьий суннатчу ламаз дар. Ламаз суннатчу, бахьана доцуш, эр ду-кх вай, хьалха дийцар вай иза, бахьана доцуш суннатчу дара мага ца дина Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхин шен хьадисашкахь, цу хенахь а малхан Ӏибадат дечара а, шайн малхан сужуд деш зама ю иза, и нисса горизонт и малха дӀа ма гӀуьттинехь сужуд дан бах цара шайн, нисса дуьхьалахь шайн иза болчу хенахь, латта тӀехь болчу хенахь буй малх. Иза а малхбуза ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа чу бузучу хенахь, и цу хенахь а цара юха Ӏибадат до цу шайн малхана, и цу хенахь царах тар ца бала Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна а бахьана доцуш, цхьа а бахьана доцуш, просто суннатчу дуй, уьш а Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, мага ца дина вайна дан. Иштта а, оцу хьадис тӀехь вай ма-аллара, шиъ марха дар, шиъ ламаз дар, и шиъ дохар дар, шиъ дохар царна доьзна долу ши хаттар дара, уьш а Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, магадина дац, и тӀаккха марханаш хьарам ду, вай дийцина долу марханаш хьарам ду, ламазаш уьш а хьарам ду, уьш цхьа а бахьана доцуш делахь. Цхьа а бахьана доцуш делахь. ТӀаккха бахьана долуш делахь, Ӏеламнаха цхьаболчара нежелательно ду аьлла, цхьаболчара хӀума дац аьлла. ТӀаккха и кхоалгӀа дерг, и дохар царна доьзна дерг, дохар царна доьзна дерг, иза макрух ду боху Ӏеламнаха. И, масалан, цхьа пхьорш боцуш духар духар, я харш схьадеккхар духар духар, иза макрух ду боху, нежелательно. Амма важа хьо вехаш волу ши ког хьалаайбар, ши ког хьалаайбар ша оцу тӀехь проблема яц боху. И Ӏоврат гучудалар хьарам ду. Ӏоврат хьуна хаа хууш гучудалар хьарам ду, и цундела оцу хьарамчух хьо ларво Делан Элчано хьуна хьад хӀоттийна, доза а хӀоттийна хьуна, хьоьга хьо хьарамчу ца вожийта, наха а хьан Ӏоврате ца хьажийта, хьан Ӏоврат лардан а Делан Элчано хӀоттийна доза ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.